Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ia. Mauliate tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasi ni roha ni Tuhan di hita saluhutna. Dison hami jongjong, keluarga bona suhut nami, keluarga Sihite boru Togatorop. Digokhon joujoumuna sian hami punguanta, keluarga pomparan si Raja Oloan boru bere ibebere se-Kota Batam. Amanguda dohot inang, ini satu kemurahan Tuhan, ya. Apa yang kita cita-citakan sampai hari ini, Tuhan bekerja. Itu yang patut kita syukuri. Jadi, sehat ma hita saluhutna, di hamu keluarga suhut nami, i ma na pabudubudu angka pomparanta. Anggiat ma muse di ari-ari naeng ro, sai tongtong dipargogoi Tuhan hita, diramoti di angka ulaonta siganup ari. Jadi, suang songon i di ho anak hasian dohot parumaen, ya. Inilah kami keluarga si Raja Oloan bersama Toga Sihite Kota Batam. Satu hal yang kami sampaikan kepada engkau, apa yang sudah dijanjikan oleh hamba-Nya, kebenaran firman Tuhan, itulah dasar bangunan rumah tangga kalian. Ya. Jangan lari dari perkataan Tuhan. Dan jadilah keluarga sakinah mawaddah dan barokah diberkati Tuhan Yesus Kristus. Itu doa kami dari orang-orang tua kami, bahkan namborumu, amangborumu. Jadi, asa dohonon nami ma doa kami melalui hata pasu, hata gabe, asa bintang na moris, ombun na sumorop, anak pe riris, boru tung pe torop. Jadi songon i ma tangiang nami, amanguda dohot inang, adong do silua manang tumpak sian tongatonga ni punguanta. Molo tung pe songon i na boi dipasahat punguanta KPRSO Kota Batam, asa titi ma tinopa, odong na i bais ni ruma. Molo tung pe songon i na boi dipatupa punguanta si Raja Oloan Kota Batam, Tuhanta Jesus Kristus ma na manggohi angka pasupasuna. Hupasahat hami ma tu sektor Saguba. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na denggan, di taon parasian, tung mansai malas ni roha do hita saluhutna, i ma di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon ni anakkon nami Suanda. Dison uda dohot inanguda, las roha nami sude saluhutna pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Dohot mangkalashon saluhutna naung niparademuna manjamu hami sude sumarlas ni roha di pernikahan ni anakkonta si Wando. Jadi disi, dison ro do hami digokhon dohot joujoumuna inanguda, naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami songon manumpahi di ulaonta sadari on. Songon ni hata situatua ma dohonon nami, sititi ma sihompa, golang-golang parahutna. Otik so sadia pe annon na dipasahat hami inanguda, ba godang ma pinasuna ate. Alai sebelumna tong do tambahon nami. Songon anggaran ni punguanta si Raja Oloan adong tapatupa di sektor Saguba. Tong do i pasahaton nami sekalian inanguda ate. Otik so sadia pe i, ba i tasepakati do i, sai godang ma pinasuna. Songon i ma manambai tu anakkon nami si Wando dohot parumaen nami. Tadi udah menerima pemberkatan pernikahan dari rumah Tuhan. Kiranya keluarga kalian keluarga yang bahagia. Molo bahasa Batakna, keluarga sioloi ajar ate. Jadi kebanggaan ni keluarga bapak sama mama dan juga dari inang bao kami, besan kami juga. Jadi doa kami selalu menyertai kalian. Cuma satu resepnya dalam berkeluarga. Karena duluan tua yang berkeluarga, ya kan? Satu resepnya berkeluarga itu biar langgeng menurut tua. Harus bisa menerima kekurangan satu dengan yang lain. Kalau itu kau pegang anakku Wando, mudah-mudahan kalian langgeng dan diberkati Tuhan. Saling menerima kekurangan itu salah satu resep paling nomor satu. Kalau ada itu, langgenglah keluarga kalian. Jadi hata ni situatua ma dohononku, disuan ma na tambisu di sambing bona ni pinasa, sai tubu ma anakmu na bisuk, jala boru na uli basa, jala tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma hata na boi pasahat hami tu hamu saluhutna keluarga hasuhuton bolon dohot paranak dohot parboru. Sai Tuhanta ma tongtong na masumasu hita saluhutna. Horas ma jala gabe. Mauliate. Partingkian pasahat ma tu bona hasuhuton. Ya, jadi andorang so sahat tu pengurus Toga Sihite se-Kota Batam, au dohononku saotik ba, na balga do rohangku mangido tingki au ate tu ho anaha dohot hamu parumaen. Maramang tua do ho tu au kan. Molo tung hudok pe tu ho anaha, memang anakku do ho di ruhut ni partuturon i dohot bapak ni ompung ni si Jio ate. Jadi selamat ma ate, ompung ni Harapan, pas tongkin nai ba ompung ni si Harapan nama. Boi dohonon ompung ni si Harapan. Selamat ma, ba sai anggiat ma las roham di bagasan tingki on. Otik do dohononku tu ho. Songon hata ni natuatua i ma. Andor hadungka ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti ma tu togutogu ni horbo. Nangnang ma ho paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i ma di ho ompung. Nah, ini nggak bosan-bosannya aku mengatakan tentang firman Tuhan, ya. Apa pun yang kalian jalani ke depannya, rumah tangga ini, tanpa mengandalkan firman Tuhan, kita bisa jatuh. Tapi kalau kau pakai firman Tuhan dalam bahtera rumah tanggamu ke depannya, kamu jadi anak yang terbaik di hadapan Tuhan. Ada satu ayat emas bagi si ompung ini. Matius 6 ayat 33. Hah? Olo, molo pengantin on pahompungku do on, marompung-marompung do hami. I do tong. Ompung i do, ompung ningku. Oh, sai sude do. Iya, jadi Matius 6 ayat 33 dikatakan di sana, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Kalau kau mengandalkan Tuhan di dalam membawa rumah tanggamu ke depannya, baik itu pekerjaanmu, kau pasti berhasil. Kau akan bisa mendapatkan sesuatu dari Tuhan kalau kau mengandalkan Tuhan. Ya, Mang, ya? Ya, Ompung, ya? Pastikan itu kau jadi anak yang baik, jadi teladan bagi keluarga dan semua orang. Dan demikian juga parumaen kami. Selamat untuk rumah tangga kalian. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Horas ma di hita. Tambai ma. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta. Di amanguda niba, on ma hami amanguda, na ro sian tongatonga ni parsaoranta, manang punguanta Toga Sihite rap udur dohot Si Raja Oloan. Amanguda, on do di partingkian on di las ni roham dohot do hami mangkalashon i. Jala nunga tamba be titel sada di amangudangku. Tongkin nai ompu ni si anu nama panggoaram. Dibahen i amanguda, las ma roham. Gogoi martangiang, asa dilehon Tuhan di ho hahipason. Asa boi ho padimundimun naung tamba on parumaenmon. Jadi pos rohanami amanguda, nga umjolo be ho mandalani rumah tangga. Memehon ma i tu anak dohot parumaenmon, asa gabe rumah tangga sitiruon. Jala songon i do di hamu kedua mempelai. Di ho anggia, on do, las rohanami di naung ojak gabe rumah tangga na imbaru, huhut gabe sada kepercayaan di keluarga. Dibahen i, di ho anggia, on do, adong do hata ni na malo na mandok nuaeng on, selamat datang di hidup ribut rukun keluarga. Molo na marrumah tangga on ingkon adong do keributan. Dibahen i tu ho, on do, pos rohangku. Ala hubereng bajum na bontar, adong i so garis-garisna, tontu sahali 3 bulan do ho ra mulak tu jabu. Dibahen i anggia, ingkon malo do ho manganju anggi boru on. Tangiang jala pintanami ma antong tu Amanta na martua Debata, mulai hatiha on gabe rumah tangga na berbahagia ma hamu. Rumah tangga siboan las ni roha, siboan pasupasu di saluhutna keluarga, tarlumobi ma antong biar mida Tuhanta. Jala songon i do amanguda, di las ni rohanami marhite punguanta, huboan hami do siluanami marhite tumpak nian. Nga tarsurat on. Alai ambahen i ro do hami di angka hita na mardongan tubu. Asa songon hata na matua ma antong dohononnami. Tintin na tinopa ma inna, golang bosi pangarahutna. Otik so sadia pe annon pangurupion na tarpatupa hami sian saluhutna hita na mardongan tubu, si hite si Raja Oloan, Tuhanta Debata ma antong na manggohi di angka pasupasuna.